Bubagra long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra ni twitumna Greater Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Joto Tiprasa rok Bubagra no logi ribai de. Ribai de, ribai de. Bubagra long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Phainai ADC chongmari no Bubagra kwplai chongmari kwplai khlainai. Khlainai, khlainai. Bubagra long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Jotono hambai, dipor kaham. Chwng tini o jaga o chini 15 Jirania ADC constituency ni chini yang o je Dagdutisa side, chwng oro Loli Bazar party office o chwng tini kaisa meeting khailaikha. Je bwskang salni chini kwbangma chini program schedule tongo, tei bwskang election ni onek planning khaikha chwng. Chwng saimano tei ek tei der bisingo no chini bwskangni ADC election no thangwi tongo, aboni tei chwng tini oro kok chaplaimani tei oro kwbangma chini sikla rok tongo, prai 100 ni upor sikla tongo. Chwng obono chini message tongnai, chini Tripura hasteni borokno, chwng Tiprasa rok, chwng sikla rok, chwng tabukbo tongo chini Maharaj logi, Bubagrani logi, ekdom tabuk norok phaibaidi, tei bwskangni o 2026 election o chini Bubagrani kwplai wngnai, chini Tipra Mothani kwplai wngnai, chwngno kebo kasu dari mangla khaisi. Amoni bisingo chwng kok kwcharnai, takhuk tei bukhuk song phaidi, chwng tei dole pale, chwng chini je Bubagrani phan chwng tei kwrak khainai, tai chini 15 Jirania ADC constituency, chwng kwbang kwbang vote bai chwng kwplai khairani khairani haisi.